Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa alu kontoŋ wo koolaa, n niŋ ali se duŋ programoo kono miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, bii duŋ kumoo te siyaa la, bari fardoo loŋ ntolu kaŋ saayiŋ, puru waati wo waati n ka naa n niŋ ali ye kacaa baadiŋ buŋ, kacaalu minnu ye a loŋ ko n dammaalu se ɲoo so hakkiloo la, ɲiŋ kamma la n se ɲoo fahaamu noo. Baadiŋolu, n meeta a fo la le ko laarandaa koto feŋo, kacaa le ka a bondi. Feŋo miŋ ye a loŋ ko n na buŋo kono, ŋa feŋo taa ŋa a maabo laarandaa koto. Niŋ ite naata i ye a je i keta luntaŋo ti, i lafita wo feŋo je la, forcé te wo feŋo bondi la de. Kuu doo te wo feŋo bondi la, bari n be kacaa la le. N dammaalu ye ɲoo fahaamu, i se a je ko wo kacaalu kono n sita ŋa wo feŋo ɲiŋ bondi. Bii n na kacaa be ke la miŋ ti, wo le mu Yaya Jammeh ti aniŋ Joolaalu. Fo Yaya Jammeh a ye Joolaalu le represent baŋ, fo a maŋ Joolaalu represent? Bii wo le be ke la n na kacaa ti, n te jamfa la. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, anduŋ ɲiŋ dooŋ fanaŋ n be a fo la wo le ɲaama. Baadiŋolu, n bee ŋa a loŋ ne ko Gambia, walla Senegal, n si a fo faŋ Afrika moofinduu, moo wo moo ye a loŋ ko i wuluuta, i ka tara siyo le kono, siyo miŋ ye a loŋ ko ite ka wuluu wolu le kono. Bayiriŋ Ala ye a fo n ye le ko, nte le ŋa alu dadaa, n naata muru ŋa ali sindi nasiyoŋolu ti, ŋa ali ke siyolu ti, ɲiŋ kamma la, ali si a loŋ ko nte Ala mu daarilaa le ti, anduŋ fanaŋ ali se ɲoo suutee noo. Yoo, ntelu la Gambia duŋ ŋa a loŋ ko feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a wuluuta jee, ate wuluuta siyolu le kono, woto ate bota sii wo sii kono, ate mu wo le ti. Bari fo n se moo la jawuyaa taa, ŋa siyo bee jiibee ko kaari jawuyaata le walla a la siyo le jawuyaata, fo n maŋ ɲaŋ na wo ke la. Jaabiroo mu miŋ ti bii n niŋ ali lafita miŋ kacaa la, wo lemu ɲiŋ ti ko n maŋ ɲaŋ na ka wo ke. Bayiriŋ i ko moo kendoo, a se ke moo fuuriŋo ye baa bala, bari moo fuuriŋo fanaŋ, waatoo doolu moo kendoo ka baa bala le. Ɲiŋ ne mu Ala ti, a ka a la daaroolu ke ɲaamiŋ, a ka a ke wo le ɲaama, a ka a la sooroo ke ɲaamiŋ, a ka a ke wo le ɲaama. Moo buka tara a bala ofisoo to ka a fo a ye ko i ɲanta a ke la teŋ ne, walla i maŋ ɲaŋ na a ke la teŋ. Yoo, n bee ŋa a loŋ ko Yaya Jammeh wuluwo la karoo la, a ko a mu Joolaa le ti, anduŋ a bota Joolaalu le kono. Bari Ala naata mantaa beŋ nte ye, nte niŋ Joolaalu siita le. Bayiri nte kabiriŋ n taata fo n be sanji 5, n faamaa ye n bondi le, a ye n dii Sirifoolu la, daamiŋ ye a loŋ ko ŋa n na karaŋo le ke jee, Daarul Khayri. Yoo, ɲiŋ Daarul Khayri, Sirifu saatee loŋ miŋ ye a loŋ ko a be Casamance le, anduŋ ɲiŋ saatee, Joolaa saateelu le ye a kuru ye a beŋ. Bayiri i ye Daarul Khayri soto le, Daarul Khayri ye Bulubaa la, i ye Kaataba le soto, a la maraa la, i ye Kulanjaŋ ne soto, Joolaa saatee loŋ, a la tilijiyo la, i ye Bajonkoto le soto, Joolaa saatee loŋ. A ye santoo la fanaŋ, i naata Joolaa saatee fanaŋ soto, Meŋ mu Kaataba Jeeju Kundaa ti. Bituŋ nte niŋ Joolaalu siita baake. Anduŋ ŋa Joolaalu loŋ ne. Wo le ye a tinna bii n lafita ka a tandi Gambiyankoolu la ko Yaya Jammeh le ye a loŋ a bota daamiŋ, a niŋ a ka kuwolu miŋ ke. Bari a be kuwo miŋ na, baadiŋolu, wo maŋ ke Joolaa kuwo ti. Joolaalu ŋa i loŋ, moolu loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta i faŋ ma, moolu loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko dookuulaalu loŋ, i ka baluu i taroolu la, moolu loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko hadamayaa diyaata i ye, baadiŋyaa diyaata i ye, sako niŋ i ye Mandinkoo je walla i ye siidoo je miŋ maŋ ke itolu la siyo ti. Joolaalu la fammajiyo, wo le ye a saabu i niŋ ɲiŋ siyolu bee siita noo, problème wo problème maŋ ke jee. Yoo, Yaya Jammeh, ŋa a je le biriŋ a naata, a ye kuulombaliyaa tiliŋ minnu foloo la, wolu le mu moolu ti ate ka a buta moolu miŋ kono. Bayiri ŋa Yaya je le, a loota Fooɲi saatee kono. A ye a ɲaa tiliŋ Fooɲinkoolu la, a ko i ko alitolu Joolaalu, ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ a bee beŋ feŋ na ka tara kootu, niŋ moolu ye i la buŋolu loo, i maŋ i la buŋolu bayi, ko alitelu ye ko ali ye naa ali m batu jee. Nendiri te keeriŋ, Yaya Jammeh maŋ miŋ ke Joolaalu la. Yoo, niŋ faaroo le fanaŋ mu, Yaya Jammeh a ye Joolaalu turoo baŋ ne. Bayiri Yaya Jammeh baadiŋolu, aniŋ minnu wuluuta, minnu be ko Haruna Jammeh ɲolu, Masire Jammeh ɲolu, ŋa a je le minnu keta wolu la. Anduŋ ŋa wolu le taa loŋ, bari Joolaa jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i be Fooɲi aniŋ i be ate faŋo bala. Yaya Jammeh fatanfansoo le dundi Joolaalu faŋolu teema. Joolaalu minnu ye a loŋ ko i ka bo naŋ Casamance, i ka naa i ka laa ate kaŋ a la ɲiŋ kuriyaa kuwolu la. Aniŋ Joolaalu minnu ye a loŋ ko i be Gambia, fatanfansoo le be i teema. Bayiri n keta nuŋ moo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko nte le ka kibaaroolu taa nuŋ Casamance, ka i samba naŋ puru Daily Observer ye. Wo kono, n niŋ Joolaa jamaalu le kacaata, minnu ye a loŋ ko ka bo keebaa faŋo to, a be Jamakun Senghor, ka jii naŋ fo duuma. Bari ka kumoo sutiyandi ka a janfandi, wo lemu ɲiŋ ti ko, baadiŋolu, ali ŋa n hakkiloolu tu. Yaya Jammeh kabiriŋ a naata, doo ye a fo n na programoolu to bii, a ko a be ko le ko moo miŋ ye a loŋ ko a boyita baajiyo kono, baa kono, fankaasoo kono, a be firifiri la, a be a buloolu pantiŋ pantiŋ na, a naata dokondiŋ je doroŋ, a ɲapita wo kaŋ. Yoo, wo dokondiŋo a ɲapita miŋ kaŋ, niŋ n maŋ hakkiloo tu, wo be n siiɲaalu koleyandi la le siniŋ soomoo. Bayiri bii, Yaya Jammeh ɲiŋ kuriyaalu miŋ bee ke, Yaya Jammeh be ɲiŋ tajirentaayaalu miŋ bee ke la, niŋ ye a tara Yaya Jammeh ɲanta Joolaalu to le komiŋ ko moo doolu ka lafi ka Joolaalu fanaŋ ke ɲaamiŋ, ka a je ko waatoo doolu i si naafikoolu moyi, i ye finti i be a fo la ko Joolaa hégémonie, ɲiŋ ne be keeriŋ, Joolaalu teŋ, Joolaalu be teŋ. N ɲanta n hakkiloolu tu la wo le to. Bayiri Yaya Jammeh niŋ a ɲanta nuŋ Joolaalu la bii, tonduŋ a be Joolaa musoo le futuu la, a ye a sindi State House. Bari ŋa a je le Yaya Jammeh maŋ wolu doodoo ke. Yaya Jammeh niŋ a ɲanta Joolaalu la bii, tonduŋ a la musoo bala, a baadiŋolu le be tara la jee, minnu ye a loŋ ko i niŋ a la musoo be sii la waati wo waati ka a karandi Joolaa kaŋo la. Bari Yaya Jammeh mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a la kaŋo faŋo taa ka a la musoolu karandi, ka a la dindiŋolu karandi, sako ka ɲaŋ Joolaalu to, ka Joolaalu samba naŋ a bala. Bayiri Yaya Jammeh, ali ŋa korosiroo ke. Joolaalu miŋ be Yaya Jammeh bala, wolu le mu Joolaalu ti minnu ye a loŋ ko wolu ye fansu misonoo soto le. Wolu la misonoo mu muŋ ne ti? Wo le mu ka Casamance separate from Senegal. Aduŋ hani a tara i la moo foloolu minnu ye a loŋ ko i ye a dati, i taata fo i futata tundoo to, i ye a je ko fitinoo, wo te kuu wo kuu ke la noo. Saayiŋ i naata i la kiriloolu keta muŋ ne ti, wo le mu ko Casamance ate le mu Senegal la buntuŋo ti. Faroolu bee be Casamance le, kunkoolu be Casamance le, feŋ jamaa bi jee a ka bo Casamance le ka taa Northern Senegal. Walla saayiŋ Senegal mansakundaa ɲanta miŋ ke la, wo le mu ka a ɲaatiliŋ Casamance la ka jee dadaa. I si a je ko moolu minnu ye a loŋ ko i ka bo naŋ Casamance, bayiri waatoo doolu fanaŋ i si moolu moyi. I ye a fo ko Joolaalu niŋ i taata Dakar, i buka soŋ see la, i ka a fo jee mu Petit Paris le ti. Bari wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko nte ŋa wo bayi le. Bayiri niŋ i taata a jiibee Casamance, wolu ye miŋ soto Senegal mansakundaa bulu, Banjul maŋ wo soto Gambia mansakundaa bulu. Casamance, Senegal mansakundaa ka miŋ ke wolu ye, APRC mansakundaa buka wo ke Gambia muumee bee. Bayiri Casamance, Senegal mansakundaa buka taa ka ɲapi moolu kaŋ saateelu kono ka i faa, ka kuwolu ke. Bari hani ɲiŋ a tara ɲiŋ rebellionoo miŋ ye a loŋ ko a meeta jee sanji jelu jelu, sanji 30 wonde wo niŋ feŋ, ka taa sanji 40 kaŋ. Ɲiŋ rebellionoo bi jee, bayiri ɲiŋ rebellionoo, baadiŋolu, miŋ hakkiloo be a kaŋ, a datita kabiriŋ 1982 le. Wo niŋ bii teema barikoo banta baake. Bari Yaya Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko waati wo waati ate la interest, a ka wo le use, i si a je a ye lafi ka moolu fayi ɲoo kaŋ. Bayiri kabiriŋ a naata a ye miŋ ke wo lemu ɲiŋ ti ko, bayiri tubaabuduu buka a maakoyi, banku sembemaalu minnu ɲanta ka bankoolu maakoyi, buka ate maakoyi kaatu ko muŋ ne mu, ate duniyaa moolu be miŋ to, ate te wo to. Duniyaa moolu maŋ lafi tajiranteyaa la, duniyaa moolu lafita le moo wo moo be baluwo kono, i ye i la ɲantoo soto. Bari Yaya Jammeh ate ye a miira fo semboo aniŋ ka moolu silandi, wo le be Gambia samba la, anduŋ wo le be a saabu la moolu ye a kanu. N ka ali ko baadiŋolu, hadamadiŋo niŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i taata fo i ye i faŋo ke tuuraa ti, ite faŋo ye i faŋo toloo i ko ite faŋo mu tuuraa le ti, moolu ka ite jiibee le ko ite mu duntumalaŋo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya niŋ a la tuuraayaa, Yaya niŋ a la fatiyaa, Yaya niŋ a la moo faa, Yaya niŋ a la moo buutee. Bii moolu le ka loo Banjul saatee kono, i ka Yaya neŋ, i ka a baa neŋ, i ka a fo a ye jiijee, i be miŋ na i maŋ tara tooɲaa kaŋ. Wo ye muŋ ne tandi? Hadamadiŋo, i be batu la le, i be kuu le ke la, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be moolu seewoo la le, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be jari la moolu ye le, i ye ite ke tuuraa ti. Bari niŋ ite maŋ wo ke fo ite ko i be i faŋo le ke la moolu ye tuuraa ti, anduŋ i ka kuu le ke la kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari wo moolu ye ite kumandi, i ye ite ke tuuraa ti, wo moolu ka ite je duntumalaŋo le ti, i ka naa labaŋ ka ke duntumalaŋo le ti, walla suusulaa. Bari hadamadiŋo niŋ i ye i faŋ majii, i ye moolu la ɲantoolu jiibee, i ye tara moolu la kuwo to, moolu ye i ke miŋ na jee, i ye live up to that expectation. Niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ite faŋo taata fo i jikilateeta ko saayiŋ de ite maŋ ke feŋ ti, bayiri saayiŋ semboolu miŋ be i bulu, i ye wo semboo taa i bulu le. Wo waatoo le moolu ka naa beŋ, i ye ite maarii muta, i ye i ke tuuraa ti. Ɲiŋ ne be Lawyer Darboe aniŋ Yaya Jammeh la example ti, Gambiyankoolu bee be a je kaŋ, anduŋ maŋ ɲaŋ na a taa la for granted. Bii, Yaya Jammeh loŋ Gambia president ti. Ate le ye Gambia control, n na central bank be ate le bulu, n na mansakundaa be ate le bulu, institution wo institution be Gambia, a bee be Yaya Jammeh le koto. Bari bii Yaya ka finti le moolu ka a puruca, Yaya ka finti le moolu buka a faale, Yaya ka kumandiroo ke le moolu buka soŋ ka taa jee. Hani ye a tara sarde kombaa le be a bulu, hani ye a tara peesoolu le be a bulu, hani ye a tara militeeroolu le be a bulu, i niŋ i la kidoolu, moolu le taa mu i faŋolu ti, kaatu ko ate ye a faŋo le ke tuuraa ti, moolu ka a ye ko hani ite ke la nuŋ ntelu la tuuraa ti, ite mu duntumalaŋo le ti. Bari, ŋa Ousainou Darboe la case taa. Ousainou Darboe fintita, Yaya Jammeh ɲapita a kaŋ, a ye a muta, a ye a la moolu buutee, kuwo siifaa bee a ye wo le ke i la. Bii, a ye i soroŋ dulaa to daameŋ ye a loŋ ko buntonkoŋ naanoo loŋ, i buka banta jee. Sankuloo miŋ mu sankuloo ti, i buka a je. Bayiri minnu be mile 2, i si tara mile 2 200,000, i ɲaa maŋ ɲiŋ saŋo je i ɲaa la. Bayiri a ka tara buŋo le kono, hooloo kono, hoolu baa kono. Bari Useni be wo dulaa to ɲaa wo ɲaa, bii semboo te a bulu puru a ye wo daa yele ka finti naŋ a niŋ a la moolu ye naa ɲoo je. Bii semboo te a bulu puru a ye finti a ye taa a la Brikama rally la. Bari ali ye moolu je le. Moolu fintita finti ɲaa miŋ ye a loŋ ko, wo mu example ti ka a tandi ko hadamadiŋo, i te ke la noo tajirantee ti moolu ye i kanu, bari i be kuu le ke la moolu ye i kanu. Yoo, niŋ n murunta naŋ wo Casamance problemoo kono, Yaya Jammeh ka wo feeroolu miŋ ke, wo lemu ɲiŋ ti ko wo Casamance rebeloolu taata le fo i bataata. Jamaa baa bi jee, a ye kidoo landi le. Bari a ye muŋ ne ke? Ate le ye kidoolu taa, a ye kidoolu dii i la, bayiri ŋa a loŋ ko a ka arms trade, a ka arm dealing ke le, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ illegal gun ka i saŋ naŋ dulaalu to, kidoolu, kesoolu, a ye i dii rebeloolu la. A ko wo le ko, wo rebel doolu miŋ be jana maafaŋolu la, wolu le lafita ali la kuwolu tiiɲaa la, ali wuli ali ye i kelendi. Baadiŋolu, wo waatoo kono le ali ka a moyi rajoolu to, Sadio Barrow niŋ a be kibaaroo la, bayiri niŋ n ko BBC a te ke moo jamaa ka a lamoyi. Bari Sadio Barrow la kibaaroo, Gambia bee le ka wo lamoyi. Niŋ Sadio Barrow be kibaaroo la, a si a fo Casamance, bitiŋ bitiŋ naalu be keloo la, rebeloolu dammaalu le be ɲoo la, soojaroolu be siiriŋ i be jiibee la. Wo waatoo ye a tara Yaya Jammeh le be dookuwo la Casamance. Ate le Salif Sadio, ali hakoo boyindi n ɲe wo la, wifi lo waatoo doo la a ka jii dooma le, ŋa ali hakoo boyindi wo la. Yoo, n be daamiŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh la naafikiyaa aniŋ a ye Casamance duŋ ɲoo to ɲaadii le, bayiri n lafita miŋ tandi la, wo lemu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh be kuu wo kuu la, a maŋ a ke joolaalu la interest kaŋ, bari a ye a ke ate faŋo la interest le kaŋ. A maŋ joolaalu represent, walla niŋ Yaya Jammeh be a la ɲiŋ tajiranteeyaa la, ali kana joolaalu daa bula jee. Joolaalu mu moo kende baa le ti. Bayiri niŋ i naata a jiibee, Yaya Jammeh be ɲiŋ tiiɲaaroo miŋ na, a maŋ ke ko joolaalu le be a bala minnu be tiiɲaaroo la. Bari mandinkoolu le be a bala tiiɲaaroo la, suruwaalu le be a bala tiiɲaaroo la, fuloolu le be a bala tiiɲaaroo la, ɲiŋ siidoolu le be a bala tiiɲaaroo la. Joolaalu be a bala tiiɲaaroo la le, bari n kana joolaalu dammaa single out, ka a je ko Yaya Jammeh bota wolu le kono. Yaya Jammeh maŋ joolaalu represent. A ye divide and rule dundi jee ɲaamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko Casamance faŋo to, a ye kidoo dii doolu la, a ko wolu ye doolu kelendi. Wolu ye doolu kelendi, a buka a ke feŋ kamma la, puru ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i be Kanilai la border maafaŋo la, niŋ wo ye ɲiŋ rebel doolu noo, i si a je ko ate si Senegal la yiroolu kuntu, a ka i suuɲaa, a ka i dundi naŋ Gambia, ka naa ka i waafu Chineseolu la. Yaya Jammeh mu bandiyo le ti. Bari a be wo la ɲaa wo ɲaa, wo troupe doolu minnu ye a loŋ ko Salif Sadio ka wolu le kelendi, wolu la keebaa Yaya Jammeh amnesty dii wo la, i la spokesman, a ye amnesty dii wo la, wo be siiriŋ Gambia le, miŋ siyaata sanji 7 ti, Gambia mansakundaa le ka a la hoteloo joo, a be siiriŋ Atlantic Hotel le, i ka a fo miŋ ye Alexander Jiba. Alexander Jiba be siiriŋ Atlantic Hotel le, a la domoroo la, a la laadulaa le fo sanji 7. Anduŋ waati wo waati diyaata a ye, a ka finti Atlantic Hotel le, bayiri Atlantic Hotel aniŋ State House maŋ jamfa ɲoo la. Waati wo waati diyaata a ye, a si finti Atlantic Hotel, a ye taa State House, a niŋ Yaya Jammeh ɲoo je, i ye sii, i ye kacaa, a ye muruŋ naŋ Atlantic Hotel. Bari Yaya Jammeh kiliŋo le naata Alexander Jiba, a ye muŋ ne ke a la, a ye a bayi Gambia le kulloo kono, a maŋ announce, moo maŋ a kalamuta faŋ. Alexander Jiba taata Senegal, a taata faa jee. A taata Casamance, a taata faa jee. Bari Yaya Jammeh, a ye kidoolu dii Salif Sadio la, wolu be keloo la, ali hakee to. Wolu be keloo la, a be yiroolu taa kaŋ jee. Bayiri ɲiŋ waatoolu kono, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Amerika fele be Senegal maakoyi kaŋ puru ka i la border muta, ɲiŋ kamma yiroolu miŋ ka kuntu jee. Bayiri niŋ i ye yiroolu baŋ kuntu la, at the end of the day, wo dulaalu bi naa ke la desertoolu ti, aniŋ a bi naa ke la moolu bee ye bataa le ti. Bari Yaya Jammeh la wo kuwo, bari a ka miŋ ke doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, ka a faŋ ke ko ate mu Joolaa le ti, Duuma, a ka a fo a niŋ Joolaalu loŋ, bari a ka a tara a be a la divide and rule le la. Joolaalu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, Joolaalu mu moo kende le ti, Joolaalu mu dookuulaa le ti, Joolaalu mu moo tilindiŋ baa le ti. Because hani ye a tara moolu ka i tooɲee waatoo doolu stereotype, ka a fo ko Joolaalu mu mbindaanoolu le ti. Bari Joolaa suŋo, wo maŋ siyaa de, fo saayiŋ duniyaa la yelemoo, bayiri foloo to miŋ buka ke, saayiŋ wo le ka ke. Bari foloo to i ye a moyi sacee, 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 Birikama, Serekunda marisee kono walla Banjunu, i ye a maarii muta i ko Joolaa loŋ, wo maŋ feeyaa. Kaatu ko Joolaa ka malu wandi feŋo taa la le. Joolaa faŋo mu Mandinka kaŋo le ti, wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko a ka i joo, niŋ i ye juloo duŋ a la, a ka wo juloo joo le. Niŋ i ye dalasi dii a la, i ko a ye ɲiŋ dalasoo muta n ɲe, i taata daa wo daa, niŋ i naata i ka wo dalasoo le tara ɲiŋ Joolaa bulu. Ɲiŋ ne ye a saabu Mandinkoolu ye i too laa i ko i Joolaa. Walla n se n hakkiloo tu. Fo Mandinka loŋ baŋ, fo Fula loŋ baŋ, fo sii wo sii loŋ baŋ, fo tubaaboolu loŋ faŋ. N se n hakkiloo tu, bayiri Gambia a la tribal, you know, composition o is very complex. Bii, Joolaa jumaalu le be keeriŋ, kabiriŋ Casamance, fo ka naa fo jaŋ, Gambia kono, Joolaa jumaa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ Mandinka baadiŋo soto, a maŋ Suruwaa baadiŋo soto, walla a maŋ Fula baadiŋo soto? Walla saayiŋ n na yaamaroo bi taa Joolaalu miŋ kaŋ, wo le mu Joolaalu miŋ be ko Mandinkoolu, minnu ka lanna tamboo ke Yaya Jammeh. Bayiri Joolaalu dammaa buka lanna tamboo ke Yaya Jammeh, ŋa a fo jaŋ ne. Mandinkoolu ka lanna tamboo ke Yaya Jammeh le. Ŋa moolu miŋ moyi ko i Koro Siise faa, Joolaa te wolu kono. Ŋa moolu miŋ moyi ko wolu le Deyda Hydara faa, Joolaa te wolu kono. Ŋa moolu miŋ moyi ko wolu le ɲiŋ 11 November ye i faa, m maŋ Joolaalu too moyi baake de, ŋa Sana Sabally le moyi aniŋ Sadibou Hydara aniŋ moo koteŋolu. Walla n se n hakkiloo tu, Joolaalu niŋ i ye a ke, a si a tara Mandinkoolu be a kaŋ ne, Suruwaalu be a kaŋ ne. Bayiri n ka miŋ too moyi Solo Sandeng na saayaa to, n ka Saa Jeŋ moyi le, anduŋ Jeŋ wo maŋ ke Joolaa ti. Hani ye a tara Joolaalu ka faaroo ke Yaya Jammeh ye, bari Mandinkoolu ka faaroo ke a ye le, Suruwaalu ka faaroo ke a ye le. M maŋ naa jaŋ puru ka Joolaalu defend hani. Bari miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Anduŋ ɲiŋ be moolu kono le ko Yaya Jammeh, n ka doolu moyi ko, niŋ i ye Yaya Jammeh naŋ a taata, hani i ye a moyi joo janniŋ i be laa la a kaŋ i se bori. Wolu mu kuulu le ti miŋ ye a loŋ ko very irresponsible. Niŋ ɲiŋ Joolaalu le wuluuta, niŋ i denta Gambia la le, niŋ ɲinnu loŋ moo kiliŋolu ti, anduŋ ŋa a je le, rallylu to, niŋ i naata oppositionolu jiibee, Joolaalu bi jee le. Bii, jumaa le be tara la nuŋ Gambia oppositionolu to, miŋ be tambi la Singul Ɲaasi la? Jumaa le be tambi la Gambia oppositionolu to, minnu ye a loŋ ko a be tambi la Fatou Jatta la? Walla baadiŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Gambia mu ntelu le taa ti. Ali ŋa sii, ŋa m miira Yaya Jammeh be a la tacticsolu miŋ play kaŋ, n kana soŋ Yaya ye n niŋ m baadiŋolu koyandi. Joolaalu fanaŋ, n se n hakkiloo tu. Joolaalu minnu ye a loŋ ko kiliŋ kiliŋolu lanna tambilaalu, i ka tara officeolu to, i ka ɲiŋ siidoolu batandi, i ka a fo i be investigate le, i be kuwo le ke la ɲiŋ kamma ka taa i bo le, n si a fo i ye ko i se i hakkiloo tu. Kaatu ko Yaya Jammeh maŋ itolu represent. Yaya Jammeh only evil le represent. And then, niŋ i mu evil ti, i niŋ Yaya Jammeh be dookuwo ke la noo la. Bari ŋa a je le Joolaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke evil ti, i niŋ Yaya Jammeh maŋ dookuwo ke. Mandinkoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke seyitaanoo ti, i ye i faŋo bondi Yaya Jammeh bulu le, hani ye a tara i nene dunta a bulu nuŋ, i ye i faŋolu bondi a bulu le. Baadiŋolu, m be n na kumoo kumfaa la miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke. Bari bii, n ka loŋ ka a fo ko, haa, n te laa la a la because a niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke le. Ka moo miŋ ye a loŋ ko a niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke, tana wo tana te wo dookuwo to. Niŋ ye a tara a maarii maŋ lanna tamboo le ke jee, kabiriŋ a be bo dookuwo la Yaya Jammeh. Bayiri daa wo daa niŋ i ye lanna tamboo ke jee, hani domoroo niŋ i ye a lanna tambi, wallahi i konoo ka i batandi le. Domoroo miŋ ye a loŋ ko ite faŋo le ye a dadaa, walla ite faŋo le ye a saŋ puru i ye naa i ye a domo, i konoo ye faa. Bari niŋ i ye a lanna tambi doroŋ, i konoo ka i batandi le. Walla i be dookuu wo dookuu la, niŋ i ye wo dookuwo lanna tambi, hani dookuu betoo, niŋ i ye a la beteyaa lanna tambi doroŋ, i se moo doolu barama. Because ite see la suwo kono, ite be tara la siiriŋ jee le, a ye a tara musoo niŋ dindiŋolu be siiriŋ suwo kono, i be i batu la. Wolu fanaŋ mu kuu le, so hadamadiŋo be kuu wo kuu la, ŋa hakkiloo tu lanna tamboo to. Moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke, i naata bo Yaya Jammeh kaŋ. Bii wolu loota i ka Yaya Jammeh against, i ka informationolu dii ntelu la, i niŋ Gambiyankoolu bee denta ka kuu kiliŋ ke. Wo maariilu, n ɲanta wolu tentu la le, n ɲanta wolu encourage la le. Ɲiŋ kamma la moo jamaa miŋ ye a loŋ ko i be kuu kuruŋ ke kaŋ Yaya Jammeh, niŋ Yaya Jammeh kiideeta doroŋ, a la mansakundaa bi taa le. Anduŋ Yaya Jammeh la mansakundaa be kiidee kaŋ ne, bayiri ŋa a je le moolu be bori kaŋ, ŋa a je le moolu be jee bula kaŋ, anduŋ ŋa kibaaroolu soto moo jamaa jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to, niŋ i ye a tara wolu ye chance soto to, niŋ i ye a la mansakundaa bula, i borita. Bari Yaya mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka nomboo le bula i la. Niŋ a ye wo nomboo bula i la, i buka tara noo i faŋo bulu. Waatoo doolu ka finti a la dookuwo faŋo to ka bori, a ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Walla bii n lafita moo bee yaamari la ɲiŋ ne la, n dammaalu ŋa sii ŋa kacaa. N niŋ n baadiŋ Joolaalu ye kacaa, n niŋ n baadiŋ Fuloolu ye kacaa, n niŋ n baadiŋ Mandinkoolu ye kacaa, ko ntolu le taa mu Gambia ti. N na ɲiŋ siyolu, there is a beauty of tribal differences. Because tribe wo tribe be Gambia, siyolu bee niŋ i la aadoolu loŋ, i niŋ i la cosaanoolu loŋ. Niŋ i taata Mandinka futuu sitoo to, i ka a ke ɲaamiŋ, niŋ i taata Fula futuu sitoo to, i buka ke kiliŋ ti. Niŋ i taata Joolaa futuu sitoo to, i ka fata le. Ɲiŋ ne mu the beauty of culture ti. Ɲiŋ ne mu the beauty of tribe ti. Bari niŋ moo tarata jee miŋ ye a loŋ ko a ko a be ɲiŋ siyolu la ɲiŋ kuu ɲiimaa taa la i bulu, ka posinoo dii i bulu, ali n kana soŋ wo la. Walla fo Joolaa loŋ baŋ, fo Suruwaa loŋ baŋ, fo Mandinka loŋ baŋ, fo Seereer loŋ baŋ, sii wo sii niŋ a tara i be Gambia, ali n bee ŋa loo ŋa a fo ko, Yaya must go, Yaya must step down before December election. Yaya should not even contest, you know, in the December polls. Yaya should just be out before the December poll. Because niŋ wo nteŋ, i maŋ a je a ye moolu bee, siyolu bee ɲaatilindi, a ye i ɲaatilindi Joolaalu kaŋ. Anduŋ Joolaalu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n ko fisamanteyaa be jutoo le kono. I jututa moo miŋ na baake, Ala be moo bondi la wo kono le, miŋ be alu mara la. Walla ɲiŋ mu lesson ne ti Gambia bee ko n maŋ ɲaŋ na ka jutu ɲoo la. N ɲanta ka ɲoo horoma, n ɲanta ka ɲoo buuɲaa, i ye miŋ ŋaniye tee, i ye wo ŋaniye ɲoŋ baadiŋo ye. Siyo maŋ nafaa wo nafaa soto. N ko ali ye ko moo le fisiyaata i ti duniyaa, ntolu jikita miŋ na, laata miŋ na, miŋ ye Ala silanɲaa soto i ti, miŋ nakita Ala la ka tambi ite ti. Bari ka a fo ko nte mu ɲiŋ sii kaari le ti, walla nte ɲiiɲaata le, walla nte jamfata le, wolu maŋ nafaa wo nafaa soto. Bayiri duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa. Yes. Niŋ ite jamfata doo ti, ate le sutiyaata i ti, ite jamfalaa ti, i ye muru i ye sutiyaa a ti. Niŋ ite moo doo bayi ko ite le ɲiiɲaata a ti, walla ate le fanaŋ maneeta ite ti, ite wo ɲiiɲaa soto la, i ye muru i ye a la manee fanaŋ soto. So duniyaa Ala ye kuwolu talaŋ-talaŋ ne, a ye moo wo moo taa dii i la, anduŋ n ɲanta ɲoo horoma la a kaŋ ne, ŋa ɲoo buuɲaa a kaŋ. Bari jutoo, jutoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo bo la n dammaalu teema le. Assalaamu aleykum kotaŋ faalu. N ɲanta wo bo la n dammaalu teema le, jutoo. N meeta juturuŋ moo doolu la le. N maŋ i muta feŋ ti. Bari Ala la kuwo be ate le bulu. Ala mu kun-fa-yakuunoo le ti, a ka a fo le kun, a kuwo ye ke. Moo te kuwo kuu noo la jee, because moo buka tara siiriŋ a la ofisoo to bii, ka a fo ko ite be a fo la Ala ye a ke teŋ, walla i be advice dii la a la le, hani. Ala mu kiliŋ ne ti, anduŋ a ka kuu le ke miŋ diyaata a ye, anduŋ a ye kuu wo kuu ke, wo le beteyaata. Walla ali ŋa n hakkiloo tu jutunnayaa to. N se ke ɲaa wo ɲaa, n se londoo soto ɲaa wo ɲaa, n kana jutu londontaŋo la. N se kodoo soto ɲaa wo ɲaa, n kana jutu fuwaaroo la. N se ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaa, n kana jutu maneeriŋolu la. Anduŋ jaatoolu se kendeyaa ɲaa wo ɲaa, n kana soŋ ŋa jutu saasaariŋolu la. Bayiri ɲinnu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka yelema yelema ne, duniyaa faŋo be wo le ɲaama. Hadamadiŋo ye i miira kabiriŋ a wuluuta waatoo miŋ na a deenaani, fo a taata a ye ŋunumata, fo a taata a keta dindiŋo ti, fo a taata a keta keebaa ti, fo a bota wo to a taata a tiyo koyita, fo labaŋo la a seeta dindiŋyaa to, a niŋ a mamariŋolu, a mamariŋolu faŋ ka jele a la, i ka a fo dindiŋo loŋ, walla duniyaa is a cycle. So, ali ŋa n hakkiloolu tu. Joolaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ batandi, ali ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa, ko Mandinkoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ batandi, ko Fuloolu minnu ye a loŋ ko i maŋ batandi, ko Seereeroolu minnu ye a loŋ ko i maŋ batandi, aniŋ sii koteŋolu, ko Manjaakoolu minnu ye a loŋ ko a maŋ batandi. Bari moo wo moo ye n batandi, n kana collective punishment ke, n kana a fo ko Joolaalu le n batandi, n kana a fo ko Mandinkoolu le n batandi, n kana a fo ɲinnu le n batandi. A koleyaata baake. Moo wo moo ye n batandi, ŋa a fo kaari le n batandi. Anduŋ ate le n batandi because a maŋ tara moo represent kaŋ jaŋ, a be a faŋo le represent kaŋ. A be a faŋo represent kaŋ muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ duniyaa feŋo ti. Bayiri a bee taata a naata, ɲiŋ semboolu, ɲiŋ moo faalu, ɲiŋ moo buuteelu, ɲiŋ moo kajafoolu, a bee maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ duniyaa feŋo. Anduŋ ɲiŋ duniyaa feŋo muumee bee, n ka a dookuu muŋ ne, wo le ɲiŋ konobatoo ti, aniŋ n na niidiyaa. Walla n se n hakkiloolu tu jutunnayaa la. Ɲiŋ kummaayaata baake le bii, puru n niŋ ali ye sii, n niŋ ali ye ɲiŋ kuwo talaa. N niŋ ali ye sii, bayiri hadamadiŋo, hani ye a tara moo saba, moo naani, wo le ka i lamoyi. A kummaayaata waati wo waati, i niŋ i ka kuu betoolu kacaa, i niŋ i ka wo talaa ɲoo teema, ali ka ɲoo soo hakkiloo la. Bari, niŋ wo maŋ ke doroŋ, kuwo doo bi jee ite ye a mira a maŋ garaawu, kuwo doo bi jee ite ye a mira wo maŋ ke problème ti, bari wo le faŋ mu problème baa ti. Ŋa annabiyomoolu jiibee, annabiyomoolu, Ala ye a la annabiyomoolu miŋ kii naŋ. Fo Ala ye annabiyomu le kii naŋ miŋ ye a loŋ ko a bota fankamaalu le kono. Ala ye annabiyomu le kii naŋ miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a naata, hadamadiŋolu maŋ komaasi ka juta a la. Walla baadiŋolu, ali ŋa n hakkiloolu tu. Yaya Jammeh doesn't represent the Jola tribe. Yaya Jammeh, a maŋ tara jaŋ a la ɲiŋ kuruyaa kuwolu, a buka a ke Joolaalu ye. Yaya Jammeh, niŋ a ye a tara a la ɲiŋ kuruyaa kuwo a ka a ke Joolaalu le, to nuŋ ate Kanilai dammaa dadaa la. Bari niŋ i futata Kanilai, i ko Kanilai mu kapitaloo le ti. Bari bo Kanilai i ye naa Kanfenda. Niŋ i bota Kanfenda i ye duŋ wolu la, i faŋ ka a loŋ ne ko i be wuloo le kono. Walla Yaya Jammeh, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko tapalee loŋ, anduŋ a neeneeroo diyaata a ye, so a la neeneeroo a ka a ke muŋ ne la, because tajirantee loŋ komiŋ dictator foloolu ye a ke ɲaamiŋ, wo le mu divide and rule ti. A ye a kata le, a ye a la siyo nondi Gambia kono. Kabiriŋ a ye wolu nondi fo pareeta, saayiŋ a lafita ka sii doolu fanaŋ nondi. So a tuta ntelu siyolu le bulu, fo m be soŋ na le Yaya Jammeh ye a la siyo nondi ɲaamiŋ, ŋa bula a nooma ntelu fanaŋ ye wo siyolu nondi minnu ye a loŋ ko niŋ i be siiriŋ ne for generations. Ala baraka baake, miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ala baraka.